Değerli dostlar, öksürük hakkında bilinen 7 yanlışı aktarmadan önce sizden küçük bir ricamız var. Kanalımıza abone olmayı, zili de aktif etmeyi lütfen unutmayın. Eğer videomuzu beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan YouTube linkimizi paylaşmanızı önemli rica ediyoruz. Öksürük, insanların doktora en çok gitme sebeplerinden birisi. Öksürmenin sebepleri çoğu zaman öngörülebilse de bazı bilinen önemli yanlışlar da var. Öksürük, solunum yolundan yabancı partiküller, sıvılar, mikroplar, tahrişe sebep olan diğer etmenleri temizlemek için havanın akciğerlerden hızlıca çıkmasıdır. İnsanlar genelde 10 gün süren öksürüğü ciddi bir sorunmuş gibi düşünür. Ama 2013 yılında yapılan bir araştırmada, örneğin herhangi bir enfeksiyon nedeniyle başlayan öksürüğün ortalama 18 gün sürdüğü bulunmuştur. 8 haftayı bulursa kronikleşebilir. Süren hal denir buna. Böyle bir durumda altta yatan nedenler bulunup medikal bir tedavinin verilmesi gerekebilir. Gelelim konumuza. 7 öksürük miti, yani öksürük hakkında bilinen 7 yanlış. 1. Bütün öksürmeler enfeksiyondan kaynaklıdır. Doğrusu şu: birinin öksürmesi onun sağlık sorunu olduğu anlamına gelmez. Sıklaşan öksürükse daha ciddi bir duruma işaret edebilir. Bu durum enfeksiyondan kaynaklı olabilir ama olmayabilir de. Enfeksiyon öksürüğü şu sebeplerden dolayı ortaya çıkar: soğuk algınlığı, nezle, grip, influenza, larenjit, sinüzit, bronşit, pnömoni yani zatürre veya boğmaca. Enfeksiyon ajanlarının neden olmadığı ve bu nedenle bulaşıcı olmayan öksürüğün sebepleri arasında burun damlası kullanımı, amfizem, astım, mide reflüsü ve alerjiler vardır. 2. Antibiyotik öksürüğü geçirir. Doğrusu şu: antibiyotikler bakterileri öldürürler ama virüsler üzerinde bir etkileri yoktur. Soğuk algınlığı, grip gibi hastalıklar öksürüğün ana nedenlerindendir. Bu hastalıkların, bu rahatsızlıkların sebebi virüslerdir. Yani antibiyotikler her öksürüğü tedavi eder mi? Cevap, çoğu öksürük için hayır. Antibiyotikler ancak bakteri kaynaklı zatürre durumunda öksürüğü tedavi eder. 3. Sıcak bir çorba öksürüğü geçirir. Doğrusu şu: soğuk algınlığı ve gripte üst solunum yollarının doğal salgısı olan mukus üretimi belirgin şekilde artar. Burun ve geniz akıntısı gibi. Baş, boyun bölgesinde artan bu mukus akıntısı yerçekiminin etkisiyle akciğere ulaşarak öksürüğe sebep olur. Çorba ve diğer sıcak içecekler enfeksiyonun baş boyun bölgesindeki tahriş ve kuruluk hissini rahatlatmaya yardımcıdır. Ancak solunum yolu enfeksiyonunu tedavi etmezler. 4. Bütün öksürükler bulaşıcıdır. Doğrusu şu: öksürük bulaşıcı olabilir ama olmayabilir de. Virüs veya bakteri enfeksiyonu varsa bulaşıcıdır. Diğer bir yandan alerji, astım, hava kirliliği gibi sebeplerden kaynaklı öksürük varsa bunlar bulaşıcı değildir. Ayrıca tabii ki de kanser öksürükle bulaşmaz. 5. Öksürük şurupları etkili bir çaredir. Doğrusu şu: öksürük şurupları öksürük refleksini belli süreler için bloke ederek ya da mukus salgısını azaltarak çalışır, öksürük sorununuza geçici bir çözüm sağlayabilir. Bununla birlikte öksürük şurubunun plasebodan, içinde etken madde olmayan ilaç, daha etkili olduğuna dair tatmin edici kanıtlar henüz çalışmalarla ortaya konmamıştır. 6. Çok farklı çeşitli öksürük vardır. Doğrusu şu: 2 çeşit temel öksürük tipi vardır: balgamlı ve balgamsız, yani kuru. Kuru öksürük genelde enfeksiyon, sigara dumanı, toz ve inflamasyon sebebiyle olur. Balgamlı öksürük ise genelde akciğerde aşırı mukus üretimine sebep olan bir durum vardır. Zatürre, bronşektazi gibi. 7. Aşı öksürmeyi önler. Doğrusu şu: yılda bir kez yaptırılan grip aşıları sadece grip kaynaklı öksürük için koruyucu olabilir. Etkili ve önerdiğimiz bir aşı olmakla birlikte influenza virüsünün mutasyonla oluşan yeni türlerine karşı koruyucu olmayacağı bilinmeli. Ayrıca 65 yaş üstü kronik hastalığı bulunan kişilere tavsiye ettiğimiz zatürre aşısı da vücudun farklı bölgelerinde
ciddi enfeksiyon hastalıklarına sebep olabilen pneumokok olarak bilinen bakteri türüne karşı koruma sağlar. Fakat aşılar bulaşıcı olmayan öksürüklerde etkili olmaz. Örneğin burun damlası, amfizem, astım, mide reflüsü ve alerjiler gibi. Yaptığımız şey, sağlığımız başta olmak üzere uzman görüşlerine dayalı genel bilgileri sizlerle paylaşmak. Tavsiye niteliğinde olan bu bilgilendirmelerin ötesinde bir durumunuz varsa muhakkak doktorunuza başvurun. Arkadaşlar, Emrah İriç olarak takipçilerime anlatmaya çalıştığım bir felsefe var. O da şu: hep söylediğimiz gibi tedavi süreci hasta olmadan başlar. Hasta olduktan sonraki tedavinin ikinci evresidir ve zor olanıdır. Tatlı olan evresi ilk evresidir. Çoğumuzunki, ki benim de ihmal ettiğim tedavi şekli, mutlu olma, şükretme, olanla yetinme, olana tevekkül etme. Doğduk ki öleceğiz, yaşıyoruz ki sıkıntılarla karşı karşıya kalacağız. İnançlarımız, yaratılışımız gereği bizim güç kaynağımız. Sevdiklerimiz bizim tutunacağımız dal. Yaşadığımız çevre bizim ayaklarımızın yere sıkı sıkı basması gerektiği yer. Arkadaşlar, kıymet bilirsek, stresi hayatımızdan biraz uzak tutup olana hamd etmeye, olmayana şükretmeye çalışırsak, bir de her şeyin bizim elimizde olmadığını kavrarsak, hastalık bize gelmeden gelmesine mani bir kalın duvar örmüş oluruz. Tüm bunların yanında fabrikasyon ürünler yerine daha çok mevsimsel beslenip meyve ve kuru yemiş tüketirsek, sigaradan da uzak durursak, daha emin bir vücuda sahip oluruz. Arkadaşlar, mutlu olun. Mutluluk en iyi ilaçtır. Mutlu olun, mutlu edin.